عليائه، ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه، ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى. يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى. Ay seede onon Ahlul Bayti no wawɗon needi, on alaa hersa, on alaa leeɓol hersa, on sumataa, on ɗeɗɗotaako. Sinaa ɗun a fewtugol aaden mokoba tedduɗo, e innaa mo aaden fuuyante, udditiraa ɗun yewtere maa nden, filloɗaa ɗun laabi tati e yewtere wootere, ɗun ɗoo fow hollay wondema aaden bee ko ko muyni woo bolcata. Ko muynuɗon kon ko e juuɗe majuusiyankooɓe, heeferaaɓe, geddo Allaaɓe, ko e ɓen muynuɗon, ko ɗun waɗi ko bolcuɗon woo a taway no bolci. Haray ko ɗun, sinaa ɗun alaa ko naadi e aaden fuuyante, fuuyante. Ɓe lanndii ma jaabo, si a alaa ko jaaboɗaa, on mbaa hunduko maa kon fowtuɗaa. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ceernoojo, Ceernoojo, haala maa kam mawni de, accu hakke noon, yaafoɗaa min, miɗo hettaade yewtere mon nde. Kono noon wii kamɓe Sii'aaɓe bete walla wiyaa ɓee ɗen, kono Ahlul Bayti hakkunde maaɗa Allah, mijitii konngol maa ngol. Est-ce que a rectifiataa ngol konngol ɗon? Acca hakke noon, a yaafoto lan, rectifie konngol maa ngol bete, hay mi sikki ko wonɗaa wolde, kamɓe ɓe yaal ko kamɓe woni Ahlul Bayti, haray ko Ahlul Bayti en a yennuɗaa noon. Si tawii noon a yenni, a duwii onon Ahlul Bayti en, a wowlii ɓe wonɗaa waɗde ɓen. Hara a wowlaali Ahlul Bayti en, ɗun ɗon ɓurla ɓeyde ko a yaafoto lan noon. Hatta miijiɗaa an kadi ko waɗɗaa kon. Miijiɗaa rek, ruttoɗaa e débat mon on. Ɓe wonɗaa waɗde ɗoo, ɓe wowlaa ɓen. Hara a wowlaali ɓe, a waddaali ɓen. Anndi wa Ahlul Bayti en ɓen no woni ka woni. Ɓe wonɗaa waɗde ɗoo, ko ɓe wonɗaa waɗde. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, an a wi'uno wondema si goɗɗo yennaama haaju maa alaa e ɗun. Si goɗɗo, kala ko goɗɗo wowlaa a wi'uno haaju maa alaa e ɗun. Ko honɗun hannde wowlantaa fii Ahlul Bayti? Min lanndino ma ɗoo sahaabaaɓe ɓen ko wona e yenneede kon, ko honɗun wi'uɗaa e ɗun? Wi'uɗaa an hay huunde a wi'ataa e ɗun. Parce que an haaju maa alaa e ɗun, hay mo yennii ma, yenni neene maa e baaba maa, an ko wi'ataa mo ko yo accu, ko yo yawtu, yawta. Mo yenni sahaaba haaju maa alaa e ɗun, ko annduɗaa a yennataa. Awa si Aali Bayti yewtaama, hara alal aqalli si Aali Bayti yennaama, ko honɗun wowlantaa o? Si tawii wonii ko goonga maa ko wowlunoɗaa kon, kaa yejjiti ko wowlunoɗaa kon? A fuɗɗi yennude, ko adii kon taw, ko adii kon taw, mojoɓere nden fow ɓeydiima hutaade sabu oo audio maaɗa ɗoo. Menen naa men Ahlul Bayti. Si tawii non hunduko maa kon jooni ko Ahlul Bayti woni wiide wondema ko huɗaaɓe, ko halkaaɓe, ko ɗun ɗoo, haray ko habbi maa ko woɗɗaa. Seede a senndindiraa baynal haabili wan naabili, a senndindiraa bayna sahih wa saqim. Menen ko men Ahlul Bayti. Kaa haa hannde a nanii goɗɗo amen no wi'a ɗoo hoore mun ko Ahlul Bayti. Ahlul Bayti ko humul ladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijs wa tahharahum tathira. Ko ɓe wonɗaa ƴettude hunduko maa luuɓugo kon inna wondema ɓen ko ɓe huɗaaɓe, ko ɓe ɗun ɗoo, wakkilo ɓeydaa. Ko ɗun alaa ko yewtidi e suga maa. Ndaaru si tawii karamokooɓe mon ɓen no ton innuɓe miɗo faalaa ɓe ar men yewta. Amma si tawii ko suga maa tun woni ɗoo haray mi alaa tan yewtidugol e fewtoowo e neɗɗanke. Aadi inna mo wondema on ko Ahlul Bayti. Jaka fus a anndaa. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم ولعن أعداءهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين إلى يوم الدين. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Aray, musidɓe, mi salmini on, mi landike so hiɗon e jam, so tana o alaa ka wonirɗon, menen ga, alhamdulillahi rabbil alamin, tana o alaa ga. Aray, musidɗo, mi ammo mi toggi o jo, honɗon e o joomum, mi salmini ma, mi landike so hiɗon e jam. Kono mi faalama ɓeyditande seeɗa. No anndi, hiɗen yewtude ɗo e yimɓe sattuɓe fii, yimɓe sattuɓe fii. Ɓe tawata ɓe jaɓataa goonga, ɓe qirritataako goonga. Ɓe tewto paskari, ɓe bonna bonnere ɗon e ɗon, ɓe daro ɓe inna wanaa kamɓe. Donc, an e oɗo, sa ndaari yewtere mon nden fayda, o yi'ii ella mo o waɗi on, kono himo mawninkini jaɓugol wonde mo o waɗi ella. Ko ɗum waɗi jooni o taw ko ma o wona e yennugol e aybingol fii honɗum, fii tun an kadi yaa tawtu mo e jikku makko on. Kono haray min ko mi innay ma ko yaa terto on ɗon. Haray ɓay Alla waɗi na onon tun wonnoo ɗo. Fow faami, fow nani ko o wowli kon. Yimɓe ɓen nani, Alla kadi anndi, Alla no seeditii ko o wowli kon. Donc haray jaraa ɗuɗɗingol haala ɗon, terto mo o yaada e jikku makko, sinaa ɗum haray a waɗay haa mo duwaaka ma yawaade yawo ma ka mojobere ɗo. Donc haray ko alhamdulillah, si tawi goɗɗo kañum wakkilike daragol yenna ma ɗum ƴetta konnguɗi sattuɗi ma ɗum konnguɗi ɗi duwaaka, waɗa ɗum e ɓeynguure Nelaaɗo nden, haray himo heɗa. Surtout kadi si tawi woodi wonɓe mo appuyude e ɗum ɗon. Haray himo heɗa. Kono non min tigi tigi haray lan feli wi'uɓe ɓen ɗo ko sunnayankooɓe kamɓe kadi. Fii honɗum? Parce que ɓen wi'eteeɓe Ahlul Bayt, kamɓe tigi ɓen ɗon ko yimɓe teddinaaɓe ka maɓɓe. Wano par exemple, so en inni Imaamu Ali alayhi afdalu salatu wassalam, ka maɓɓe ko kanko woni nayaɓo on ka halifaaɓe ɓen. Donc, kamɓe kadi haray himo mari place tedduɗo ka maɓɓe. Donc, si goɗɗo darike ɗo e aybingol, ma ɗum ƴetta konnguɗi wowla, konnguɗi mettuɗi, konnguɗi ñidduɗi, ma ɗum konnguɗi yawre, wowla ɗum e hoore ɓen ɗon, haray ɓe wonɓe ɗo kadi tawata ko sunnayankooɓe ɓen ɗon kadi no duwa yewtude on ɗon goonga. Wata ɓe ndaaru fii ko e maɓɓe o tawa, ma ɗum fii ko aqida gooto ɓe jogii ɓe fanka, hiɓe duwama yewtude haqiiqa. Kono non, bon, alhamdulillah, si tawi ɓen ndaari wonde mo ɓay ko ɓe gootol tun, ɓe accay o wowla ko o wowli kon, ko o wowla ko o faala o, haray hiɓe heɗa, inchallah. Kono haray fof e mum, ɓee ɗo hay tertiɗon ɓe, inchallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa ajil farajahum wa la'an a'da'ahum. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الباطل كان زهوقا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الباطل كان زهوقا.